Bismillahirrahmanirrahim. Perkenalkan, nama saya Farhan Zaki Lubis dengan NIM 12270010022. Di sini saya akan mengerjakan video praktek ibadah, yaitu praktek sholat. Yang pertama sholat adalah ibadah wajib yang terdiri dari ucapan dan gerakan tertentu yang dimulai dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan salam. Dilakukan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan syarat, rukun dan tata cara yang telah ditentukan dalam syariat Islam. Nah, pertama itu adalah ada rukun sholatnya, yaitu rukun sholatnya ada niat dalam hati, takbiratul ihram, membaca al-fatihah di setiap rakaat, ruku dengan tumaninah, itidal dengan tumaninah, sujud dua kali per rakaat dengan tumaninah, duduk di antara dua sujud dengan tumaninah, duduk tasyahud akhir, membaca tasyahud akhir, membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW, salam ke kanan, dan tertib atau urutannya tidak boleh acak. Nah, habis itu ada sunnah sholat. Nah, sholat ada sunnah abad. Jika lupa itu disunahkan sujud sawi. Seperti duduk tasyahud awal, salawat Nabi di tasyahud awal, salawat keluarga Nabi di tasyahud akhir. Dan selanjutnya ada sunnah ha'iah, atau jika lupa tidak membatalkan dan tidak perlu sujud tawi, yaitu ada mengangkat tangan saat takbir, ruku, itidal, bangkit dari tasyahud, terus bersedekap di bawah dada, membaca doa iftitah, membaca ta'awudz, mengucapkan amin setelah Fatihah, membaca surat setelah Fatihah, mengucapkan takbir saat berpindah gerakan, baca tasbih atau doa saat ruku dan sujud, atau membaca sholawat Ibrahim dan sholat dan doa setelah tasyahud akhir, dan mengucap salam ke kiri setelah salam kanan. Habis itu ada syarat sah sholatnya, yaitu adalah suci badan, suci badan dan pakaian dan tempat dari najis, dan menutup aurat, menghadap kiblat, masuk waktu sholat, mengetahui rukun-rukun sholat, tidak meyakini rukun adalah sunnah, menjauhi hal-hal yang membatalkan sholat. Nah, perintah mendirikan sholat ini ada di surat Al-Baqarah ayat 43, yaitu dan dirikanlah sholat, tunaikanlah zakat, dan rukulah beserta orang-orang yang ruku. Dan selanjutnya saya akan mempraktekkan praktek sholat. Oke, selanjutnya saya akan mempraktekkan sholat sendiri, yaitu misalnya di sini boleh sholat maghrib aja gitu, 3 rakaat. Yang pertama kita niat dulu. Niatnya itu adalah sholli fardu maghribi salasa rakaatin mustaqbilal qiblati ada lillahi ta'ala. Habis itu takbiratul ihram, Allahu akbar. Habis itu kita membaca surat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, selanjutnya kita membaca surat pendek atau surat yang dalam Al-Quran. Boleh dipilih yang di sini, yaitu saya akan membaca surat Al-Insyirah dari ayat 1 sampai selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak allazi 'anqadha dhahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Habis itu kita ruku. Allahu akbar. Habis ruku membaca Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Habis itu sudah membaca 3 kali, kita itidal. Sami Allahu liman hamidah. Habis itu membaca Rabbana wa lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Habis itu Allahu akbar. Dan sujud membaca Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Doa duduk di antara dua sujud membaca Rabbi firli warhamni wajiburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani.
Habis itu sujud lagi. Allahu Akbar. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Allahu Akbar. Habis itu membaca surat Al-Fatihah lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Habis itu membaca surat pendek lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Habis itu ruku lagi. Allahu akbar. Baca suratnya sama kayak tadi, baca doanya sama. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami'allahu liman hamidah. Habis itu tidak sama doanya. Rabbana wa lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Allahu akbar. Sujud sama. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Duduk di antara sujud sama. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Selanjutnya duduk tasyahud awal dengan baca at-tahiyatul mubarakatuh salatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Allahu akbar. Kita masuk ke rakaat ketiga, bacanya sama, Al-Fatihah lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Habis itu baca surat pendek. Di sini saya membaca surat Al-Kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Inna sani'aka wal abtar. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana wa lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Habis itu kita tasyahud akhir. At-tahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Habis ini membaca doa Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min syarri fitnatil masih dajjal. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Setelah itu boleh zikir setelah sholat, membaca
alhamdulillah, baca Allahu Akbar, terus astagfirullah itu boleh ya setelah sholat, itu dikit-dikit setelah sholat. Sekian dari saya. Apabila ada kekurangan atau kesalahan, mohon maaf. Saya di sini juga masih belajar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.